Z tej strony Madziow. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym to będę oceniała stylizację plus size z internetu wiosenne. Powiedziałam to tak w stylu Jody. Stylizacja wiosenna z internetu. Stwierdziłam, że trzeba się troszeczkę zainspirować, trzeba troszeczkę zobaczyć, jak dziewczyny chodzą ubrane, trzeba troszeczkę poczuć tego koloru. Ja dzisiaj jestem taka totalnie wiosenna, więc stwierdziłam, że pooglądamy sobie kilka takich stylóweczek i podyskutujemy, pooceniamy, zobaczymy, co dziewczyny mają na sobie ubrane, co ze sobą łączą. Oczywiście ja to uwielbiam, więc dzisiaj to będziemy robić. Czekam również na Wasze opinie. Możecie się wypowiadać o ubraniach, o stylizacjach, o zestawieniach. Przypominam tylko, że no ja tutaj nie będę komentowała tego, jak dziewczyny wyglądają, w sensie nie będę komentowała ich sylwetki, nie będę komentowała ich urody, komentuję tylko i wyłącznie zestawienia i to, jak one się prezentują, te zestawienia jakby na nich, jakby tą sylwetkę plus size, każdy ma inną, prawda, inaczej to się na każdej sylwetce się to układa, ale po prostu oceniamy tylko ciuchy, zestawienie i jak to się prezentuje, czy nam się podoba, czy nie. Więc zachęcam Was również do oceniania, zachęcam Was również do komentowania, zróbcie to. W komentarzach jest na to miejsce. Dziękuję wszystkim, którzy zostawili subskrypcję, którzy zostawili łapkę w górę. Dziękuję za to, że jesteście takie aktywne i się tak angażujecie tutaj. Witam wszystkich nowych subskrybentów, którzy dotarli tutaj na mój kanał. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No i co, no już nie przedłużamy, lecimy, bo mam naprawdę fajne kąski. Mam aż 8 stylizacji. Będę się tutaj oczywiście posiłkowała telefonem, żeby sobie zerkać na te stylóweczki, żeby widzieć, co jest grane. I zaczynamy od pierwszej stylizacji, która jest totalnie w moim stylu. Totalnie mi się podoba. Różowy prochowiec. Taki słodki, taki jak wata cukrowa, do tego jakieś takie beżowe, chłodne, w chłodnym odcieniu spodnie, do tego białe, wielgachne buciory, do tego tutaj pani ma tunikę. Ja zamiast tuniki może dałabym taki zwykły t-shirt po prostu. Myślę, że zwykły t-shirt też by się tutaj sprawdził, ale ta tunika też jak najbardziej spoko. Bardzo mi się podoba ta stylówka. Teraz jest czas na chodzenie właśnie w takich płaszczach, w takich cieńszych okryciach wierzchnich, właśnie i w płaszczach takich bez podszewek, i płaszczach prochowcach. No po prostu teraz jest ten czas, moje drogie, żeby coś takiego przewidzieć. No wygląda naprawdę wspaniale, prosta stylizacja. Ostatnio rozmawiałyśmy o tym, że im prościej, tym lepiej. Od tego trzeba zacząć, od tych prostych stylizacji. Od tych, które też skopiowałam z internetu. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, no to zapraszam, zobaczcie sobie. No i tutaj ta stylizacja jest totalnie prosta, naprawdę nie ma tutaj nic wyździwianego i myślę, że no może mogłabym ją odtworzyć. Bo taki prochowiec w swojej szafie mam. Biały t-shirt bym oczywiście, że mam. Takich jasnych spodni nie mam, ale coś może bym wymyśliła. Także pierwsza stylóweczka super różowa i super wiosenna. Kolejna stylóweczka, wydaje mi się, że już kiedyś tą panią widziałam. Wydaje mi się, że kiedyś już gdzieś to zestawienie widziałam i mamy tutaj zieleń, trawiastą zieleń, zielone spodnie połączone z pomarańczem, ale jakby tego było mało, to mamy jeszcze cytryny, bo mamy cytrynowe buty, cytrynowe to są chyba takie loafersy na takiej cieńszej podeszwie i cytrynowy pasek. No wygląda to obłędnie, już samo połączenie zieleni z pomarańczem no wygląda cudownie. Muszę Wam powiedzieć, że pomarańczowe kolory zaczynają za mną chodzić. Nie wiem czy pomarańczowy akurat jest kolorem roku. Chyba tak. Wspominałam o tym Peachy Fuzz, ale nie w takim odcieniu. Peachy Fuzz, czyli taki rozbielony pomarańczowy. Do takiego koloru mnie nie ciągnie, ale ciągnie mnie do takich soczystych. Oczywiście, że tak. Do takich soczystych kolorów, do takich po prostu dających po oczach, więc bardzo fajna koszula, bardzo fajne spodnie, do tego płaszczyk właśnie taki luźniejszy, lżejszy na pewno.
No i ten żółty odcienie, no bardzo mi się podoba. Spodnie też fajne, trochę takie luźniejsze, trochę w stylu chinosów, ale też widać, że są z takiego cieńszego materiału i pani nie jest w tym za bardzo gorąco, jest na pewno luźno, jest na pewno wygodnie. Jedyne co bym zmieniła, to nie zapinałabym koszuli pod samą szyję. Zostawiłabym jeden chociaż guziczek tutaj otwarty, rozpięty, żeby można było oddychać. Kolejna stylizacja to granatowa sukienka, która się tutaj wybija na pierwszy plan. No i musicie przyznać mi rację, że kolor granatowy po prostu sprawia, że całość wygląda niesamowicie elegancko. No i mamy tutaj właśnie taką sukienkę granatową z takiego materiału, z tego co widzę jest taka płócienna. Na dole jest ten haft, taki dziurkowany. Do tego są słomkowe klapeczki, do tego jest wiklinowa torebka. Wspaniale to wygląda. Fale, takie luźne fale, jakieś tam kolczyki widzę brązowe i brązowe okulary. No wygląda to przewspaniale, ale jakby sukienka była w innym kolorze, jakby była w kolorze czerwonym, jakby była w kolorze białym, to już nie robiłaby takiego eleganckiego vibe'u. Bardzo mi się ta stylizacja podoba. Dla wszystkich dziewczyn, które lubią stonowane kolory, które nie lubią szaleć z wzorami, z wzorami kwiatowymi i za bardzo przesadzać z kolorami. Myślę, że granat to jest coś, no co ja uwielbiam, to po pierwsze, ale co będzie się świetnie sprawdzało na wiosnę, również też na lato. Widzę, że ta sukienka ma podwinięty rękaw, ona chyba miała długi rękaw i ogólnie ma taki vibe troszeczkę sukienki koszulowej. Też wam muszę tutaj powiedzieć, że sukienki koszulowe chodzą za mną w tym sezonie. Jakoś tak się z nimi polubiłam. Jakoś tak uważam, że są takie bardziej troszeczkę eleganckie, ale z drugiej strony są takimi sukienkami koszulowymi, czyli są takie bardziej luzackie, ale mają kołnierzyk. Wiecie, ten kołnierzyk do mnie po prostu przemawia. Przemawia do mnie to, że jest kołnierzyk i że jest kołnierzyk, ale jednak ta sukienka jest taka luźna, więc kurde, nie wiem, tak mi się wydaje. Takie mam po prostu spostrzeżenie takiej koszulowej sukienki, takiej może nie szmizjerki do końca, bo to chyba nie jest szmizjerka do końca, ale ma tam jakąś stójkę, ma tam jakiś kołnierzyk i to wygląda już tak fajnie i elegancko. Kolejna stylizacja to są dżinsy i kapelusz, tak, mam tutaj. No i to jest totalnie też mój zestaw, moje zestawienie. Dżinsy i biały t-shirt, wiadomo. Do tego jest, tutaj pani ma taką koszulę trochę jakby zrobiona, ona jest ze sztruksu, więc koszula jakaś katana, krótka, jeansowa, nie jeansowa, no wszystko będzie tutaj pasowało, ale koszula zdecydowanie. Zauważcie, że te wajby koszulowe, te koszule w kratkę, te koszule w jednym kolorze narzucone na t-shirt, no to się tutaj przewija, więc mamy tą koszulę, mamy okulary okrągłe, lenonki, bardzo fajnie. Do tego są dołożone karmelowe botki, no bo umówmy się, znaczy ufam, że już nie będzie takich dni chłodnych, gdzie będziemy musiały założyć botki, gdzie po prostu będzie waliło żabami, gdzie będziemy musiały po prostu przewdziać coś cieplejszego na stópki, więc ufam, że tego nie będzie. Ja już wszystkie botki pochowałam, więc mam nadzieję, że takiego ziąbu nie będzie. Właśnie zostawiłam sobie karmelowe, tak na czarną godzinę, tak, na wyjście awaryjne. Zostawiłam sobie właśnie karmelowe botki, no i ten kapelusz fajnie, aczkolwiek ja bym chyba go odrzuciła. Trochę tak opada na czoło, mam wrażenie, że jest troszeczkę za duży, więc ja bym odrzuciła kapelusz, ale mimo wszystko uważam, że fajnie wygląda. Do tego torebeczka, tutaj też jest brązowa, widzę chyba jaka marka, ale no nie będę krytykowała, brązowa torebeczka do tego zestawu też fajnie pasuje. No i zobaczcie na dżinsy. Dżinsy są luźne. Dżinsy są chyba w kroju takim mom jeans z wysokim stanem. Luźna nogawka, nie są bardzo obcisłe. Są troszeczkę przykrótkawe, ucięte na surowo, bo tam się snują na końcu. Wygląda to naprawdę fajnie. Wyglądają takie dżinsy naprawdę fajnie. Nie są
rajtkami, nie są rurkami, a mimo wszystko wygląda to spójnie i dziewczyna wygląda obłędnie. Jeszcze tutaj widzę taki wisior, dłuższy wisior, wydłuża szyję, fajny ten t-shirt też z dużym dekoltem. To jest taki t-shirt typu taka szmata. Taki po prostu wystrzępiony tutaj widzę przy kieszonce, wystrzępiony przy dekolcie, ale to wygląda fajnie, tak nonszalancko. Podoba mi się, podoba mi się. Kolejna stylóweczka to stylóweczka z limonkowym sweterkiem. Ja nie wiem, co tu się wydarzyło, słuchajcie. Jak zobaczyłam tą limonkę, to stwierdziłam, nie no, to musi być w zestawieniu, bo do mojej szafy dołączyły dwie limonkowe rzeczy w tym sezonie i kurde, co ona tutaj zrobiła? Widzimy sukienkę do ziemi, która jest cała w cekinach, cała cekinowa sukienka, takie maziaje, jest tutaj taki kolorystyczny akcent właśnie tej limonki i na wierzch mamy założone, nie wiem co to jest sweter, to jest bluza, czy to jest co? Po prostu mam wrażenie, że to jest tak z daleka, jakby na to popatrzeć, z przymrużeniem oczu, to jest taka zielona gąsienica nałożona na wierzch, która po prostu tutaj gdzieś owija tą dziewczynę dookoła. Taka zielona gąsieniczka, wiecie jaka. Taka, z której się wykluwa motyl. Nie wiem o co chodzi. Myślę, że jest to bluza, która miała być zbluzowana albo coś w stylu jak to się nazywa? Bolerka. Nie wiem, czy pamiętacie bolerka, tylko ja bardzo lubiłam, ja bardzo uwielbiałam właśnie bolerko do sukienki. To były same rękawy, które kończyły się na wysokości tutaj pach i one były po prostu takim docieplaczem fajnym, bardzo fajne. Więc to chyba tutaj ma robić za bolerko, ale to bolerko, jeżeli już, albo taki crop top, to ten crop top powinien się chyba kończyć pod biustem, a tutaj widzę, że on się kończy nad biustem, właściwie to w połowie. W połowie się kończy, bardzo szerokie rękawy, moim zdaniem źle to wygląda. Moim zdaniem to już jest przesada. Chociaż sukienka sama w sobie jest ciekawa i kolorystycznie właśnie nawiązuje do wiosny. I na wierzch można byłoby coś dołożyć. Można byłoby zrobić jakąś taką stylizację właśnie taką zbluzowaną albo dołożyć właśnie jakiś sweterek. Tylko pytanie, dlaczego on jest taki wysoko tutaj podciągnięty? Dlaczego on jest tutaj wysoko podciągnięty? Mógłby być troszeczkę obciągnięty niżej i byłoby spoko, albo on po prostu ma taką długość i się nie da. No może tutaj coś nie wyszło. Buty chyba spoko, w czubek srebrne, tutaj nawiązują do tego błysku, tylko połysku, do wszystkiego. No ale coś z tym bolerkiem, z tą bluzą, z tą dżownicą, z tym... No nie. No nie, no tutaj akurat coś dziwnego się wydarzyło. Kolejna stylóweczka nazywa się jak dla mnie oswoić marynarkę. Jeżeli nie macie marynarek albo nie wiecie z czym je zestawiać, proszę bardzo, jak to wygląda? To jest taka marynarka, którą ja akceptuję, lubię, podoba mi się. Jest dłuższa, nie jest taka bardzo przy ciele, troszeczkę oversize'owa, z podwijanymi rękawami, w sensie podwinięte ma rękawy tutaj dziewczyna. Fajnie wygląda. Ona jest chyba dwurzędowa, a ile się nie mylę, chyba tak. Do tego ubrała takie właśnie mom jeans podwijane. Super buty na platformach, bardzo mi się podobają. Właśnie takie ala drewniane drewniaki. Coś podobnego mam z Ula Popken. Jeżeli nie widziałyście ostatniego Mierzymy, no to zapraszam. Właśnie myślałam o tych butach, żeby one były i do spodni, i do sukienek, i super do spodni tutaj wyglądają, więc świetnie to wygląda. Złote dodatki, złota biżuteria, wspaniale wygląda ten łańcuszek pod szyją, cudownie to wygląda. Do tego brązowe okulary, takie właśnie ala szylkretowe, piękny mani i torebka. Torebka, no wiadomo, że tutaj będzie pasowała brązowa torebka, ale jest to torebka, z tego co widzę, to jest to torebka Louis Vuitton, którą bym wymieniła na coś innego, wymieniłabym może na coś większego, ale też brązowego. No rozumiem, o co tutaj chodzi, w każdym razie nie jestem fanką Louis Vuitton, nie jestem fanką tej szachownicy słynnej, więc akurat to mi się tutaj nie podoba,
ale reszta jak najbardziej na tak. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Planuję więcej chodzić w marynarkach. One leżą w mojej szafie, a dodają takiego eleganckiego vibe'u. Nawet jak ubierzecie je do jeansów. Chciałabym je dodać do tych stylizacji na wyjścia i coś spróbować. Mam nadzieję, że mi się to uda. W tym roku nie skończy się tylko na gadaniu. Kolejna stylizacja jest z panterką z rozpierdakiem. Jest taka zwyczajna, ta panterka jest taka duża. To jest taki leopard troszeczkę, to jest taki gepard leopard. No i tutaj też mamy taką sukienkę szmizjerkę koszulową z paskiem, z czarną torebką. No totalnie bym się tak ubrała. Totalnie 1 do 1 bym się tak ubrała z czarną właśnie torebeczką, z zegarkiem. Buty może postawiłabym bardziej na białe sneakersy albo na czarne sneakers, no bo tutaj akurat but na obcasie, nie jestem fanką wielką. No tutaj pani zaszalała z rozpierdakiem, no muszę przyznać. Wiem, że tego typu sukienki są zapinane na guziki, ja jestem chora na tym punkcie i zawsze jak przychodzi do mnie taka sukienka, to boję się, że ona się po prostu rozepnie, gdzieś mi wyskoczą mi majtki, wyskoczy mi brzuch i co ja z tym zrobię? Więc ja od razu takie sukienki przekazuję do mojej mamci. Ona na maszynie przeszywa je wzdłuż listwy guzików i już jest koniec. I tej sukienki się już nie rozpina. Decyduje się, żeby tutaj na przykład dotąd był rozpierdak, żeby po prostu można było troszeczkę poszczuć cycem i można było zapiąć czy rozpiąć ten dekolt, ale na dole, no po prostu moim zdaniem troszeczkę za wysoko, troszeczkę jednak ryzykownie. Dajcie mi znać, co sądzicie. Czy lubicie takie rozpierdaki, czy niekoniecznie? I na sam koniec została nam jeszcze jedna panterka, której nie mogłam po prostu zostawić w spokoju. No i ta panterka już jest troszeczkę inna. Ta panterka jest taka bardziej naturalna. Tamten wzór był taki bardziej graficzny, a ten wzór jest taki bardziej właśnie naturalny. I tutaj też jest taka stylówka, którą bym ubrała. Absolutnie. I też widzę, że jest sukienka taka bardziej koszulowa, zapinana na guziki, brązowy paseczek w pasie. Do tego bardzo fajna torebka, taka ala kubełek, ala wiadereczko, śmiesznie to wygląda. No, całości tutaj ekstra dopełniłyby brązowe buty. Jeżeli by były brązowe buty, brązowe chodaki, to byłby po prostu miód. Miód, jak nie wiem co, ale są czarne dodatki w tej panterce, są czarne placki w tej panterce, więc czarne takie buciory, chodaki na platformie jak najbardziej na tak. Szylkretowe, wielkie kolczyki jak najbardziej na tak. Okulary chyba ona tutaj ma w serduszka. No i czerwona szminka. No czyż to nie jest wspaniała stylizacja? I jeszcze raz powtórzę, za to kocham sukienki. Za to uwielbiam sukienki i coś czuję, że zbliża się wielkimi krokami wielkie sukienkowe lato i wielka sukienkowa wiosna. No bo sukienka to jest coś niesamowitego, co ubieracie i wychodzicie. I nie musicie się już niczym martwić. Jakieś buty takie gdzieś tam sobie ucieram, takie różne szlaki w różnych sukienkach. Do tej sukienki będą te buty, do tej sukienki będą te i te, więc już gdzieś tam w głowie mam to posortowane i już wiem. I to jest wszystko. I to jest wszystko. Ja teraz mam wielki problem, muszę wam powiedzieć, ze stylizacjami, ze spodniami. No po prostu miotam się jak po prostu ta mucha w smole, żeby nie powiedzieć inaczej, brzydziej. Miotam się, ponieważ już kiedyś mówiłam, ale to jest niesamowite, jak to zmienia mój komfort ubierania się, bo ja siadam przed szafą i myślę i rozkminiam i nieraz mój mąż mówi, a co ty tak myślisz? A ja mówię, no nie mam się co ubrać. Nie mam się w co ubrać, a on po prostu już kręci głową, odchodzi, nie chce na to widzieć. Nie chce tego widzieć, nie chce na mnie patrzeć po prostu, jak ja rozpaczam nad wyborem rzeczy z szafy. No problem jest tego rodzaju, że zaczęłam się lubić z szerokimi spodniami. Zaczęłam po prostu troszeczkę wychodzić ze strefy komfortu i gdzie tylko mogę, ubieram te szerokie spodnie. Wychodzę do przychodni, szerokie spodnie. Wychodzę do sklepu, szerokie spodnie. Wszędzie je ubieram po prostu.
muszę się przełamać. I dopóki nie ubiorę, czuję wewnętrzny taki dyskomfort. Jak ja będę wyglądała w tym, jak olinek, okrąglinek, po prostu, no to będzie bardzo źle wyglądało. Później je ubieram, stylizuję i czuję się świetnie. I czuję się taka młodzieżowa. I czuję się taka modna. Więc przełamuję się za każdym razem. I gdzie jest problem? Gdzie tu tkwi problem? Problem tkwi w tym, że ja wszystkie góry, wszystkie bluzki mam dopasowane do spodni rurek. Właśnie tak. Spodnie rurki obcisłe, wszystko dopasowane. Więc te bluzeczki mam takie odcinane pod biustem, takie troszeczkę baby doll, takie szerokie, takie troszeczkę a la spadochron, wiecie o co chodzi, takie większe. I to do takich spodni rurek fajnie wygląda. One są dłuższe, czasami za pupę, są takie tunikowate. Do takich spodni właśnie rurek fajnie wygląda. Ale do takich szerokich Aladynów na dole już wygląda to bardzo źle. Już wygląda to bardzo źle, bo ja tak uważam. Ja uwielbiam ten balans i gdzieś to połączenie, znalezienie tego balansu w taki sposób, że jeżeli ja mam na dole szeroko, to ja muszę mieć coś dopasowanego u góry. To ja muszę mieć coś krótszego u góry. Nie mam krótkich rzeczy do góry. I nie mam dopasowanych rzeczy do góry. Dlatego zamówiłam sobie właśnie tą limonkową bluzkę i będę ją gdzieś tutaj łączyła, będę ją gdzieś tutaj wplatała i muszę trochę takich rzeczy pozamawiać. Takich krótszych, takich koszulowych, takich imitujących po prostu, że ta góra jest po prostu taka krótsza i bardziej dopasowana. Więc taki mam problem. Nie mam co ubrać do tych spodni, bo nawet ta koszulka, nawet ta tuniczka, ona jest taka, że ja ją mogę ubrać do leginsów, ale nie do takich pumpów. Nie do takich spodni pumpów na dole. No bo to się zaczyna właśnie robić, zlewać i zaczyna się robić po pierwsze niechlujne, po drugie takie takie nijakie. Więc zaczynam kombinować, zaczynają mi się po prostu zwoje przepalać w głowie nad rozkminianiem, nad kombinowaniem z tymi stylówkami. No więc tak, no tak to spodnie, bluzka, a sukienka to są dwie różne rzeczy. Też zrobiłam sobie ostatnio taki kilkumiesięczny post z sukienkami, więc teraz jakby wracam do tego z podwójną siłą. No, więc dajcie mi znać, która stylóweczka wam się najbardziej spodobała, co wam się najbardziej spodobało, sukienki, czy raczej te zestawy ze spodniami, czy wy też już kombinujecie, czy od dłuższego czasu już kombinowałyście, już chodzicie w szerokich spodniach. No ja to robię małymi kroczkami. Nie lubię wielkich zmian, na pewno o tym wiecie, na pewno o tym już komunikowałam, więc robię to tak pomalutku, małymi kroczkami, żeby się dobrze ze sobą czuć i jest na razie ok. Pomalutku i do przodu. No, więc czekam na wasze opinie w komentarzach. Piszcie, co wam się spodobało, jakie stylóweczki wy wymyślacie, w czym wy już zaczynacie chodzić na tą wiosnę. To jest taka zmiana właśnie, którą ja lubię. To jest właśnie jedyna z tych zmian, te zmiany pory roku, zmiany w kosmetykach, zmiany w ciuchach, to jest ta zmiana, którą ja jednak lubię, więc dajcie znać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście, koniecznie to zróbcie. Wpadajcie do mnie na kanał vlogowy, wpadajcie na kanał instagramowy, jeżeli już tak was tutaj zapraszam, wpadajcie również tam. Nie wiem, czy wiecie, ale też mam TikToka. Też jest TikTok na tapecie, więc tam też was zapraszam jak najbardziej. Wszędzie znajdziecie mnie pod nickiem Madziow. A na dzisiaj to było wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!